Berbakti ame suami, ya. Sekarang lu kipasin berdua sono. Sampai kering, ya. Ini. Rumah Pak Tajir sudah kita kuras habis semua. Sampai perabot-perabotannya. Terus kita nyolong mana lagi, Bos? Nah, tenang aja. Kita jangan nyolong mulu. Kita tingkatkan kejahatan kita. Gimana caranya, kek? Kita cari yang jalan lain. Salam. Jenderal kok kasar bener assalamualaikumnya? Darah militer saya sedang timbul. Kalau darah militer saya timbul, saya bisa membunuh orang seperti membunuh tikus. Iya, tapi ada apaan sih Pak Jenderal? Sabar, nape? Iya, Jenderal. Mungkin saya bisa bantu. Udin punya utang sama saya 50 juta. Saya disuruh nagih Udin ke Tajir. Karena Tajir punya utang 50 juta sama Udin. Betul? Betul, Jenderal. Tapi kan kalau saya bayar utang berarti saya punya utang dong. Sekarang saya nggak mau bayar dulu, biar saya punya utang. Sekarang Jenderal tagih aja sama Udin. Kalau Tajir dan Sofi nggak mau bayar, saya bikin Tajir dan Sofi jadi almarhum. Jangan, Pak Jenderal. Saya masih mau hidup. Tapi udah bayar aja sih, Bang. Boleh nyolong ini. Ada, Jenderal, ada. Ada, saya bayar. Dah. Jenderal, turunin malu mau kepolisian. Rika, baby. Tadi malam Kokom tuh cantik banget. Kalau Kokom ngaca nih, Kokom mirip banget sama Jambla Cibinong. Tapi tetap aja kita gagal malam pertama. Iya, baby, bener banget. Gue juga tuh semalam udah dandan cakep-cakep. Rambut gue udah wangi banget padahal. Terus bibir gue udah pakai lipstick. Udah kayak jables rengsek padahal. Nenek, panas nih, panas nih. Nenek. Nek, si Olga diobatin dong biar cepet sembuh. Iya, Nek, biar cepet bulan maduan gitu. Udah gue obatin. Pakai daun sirih ame anti karat. Tapi kok kagak sembuh-sembuh, kagak kering-kering ya? Ah, biar kering, dijemur aja nih di lapangan. Ih, ikan asin kali dijemur gimana sih? Nenek, panas nih, nenek. Panas nih. Nih kipas, seorang tuh ya. Nah, lu kudu berbakti ame suami ya. Sekarang lu kipasin berdua sono. Sampai kering, ya. Ini. Rumah Pak Tajir sudah kita kuras habis semua. Sampai perabot-perabotannya. Terus kita nyolong mana lagi, Bos? Nah, tenang aja. Kita jangan nyolong mulu. Kita tingkatkan kejahatan kita. Gimana caranya, kek? Kita cari yang jalan lain. Panas ya, Bang ya? Kipasin ya, Bang ya. Udah ya nggak usah lo kebet. Masih mau lo longok aja. Ayo kipasin biar apa ngebul. Baby, kita kayak kipas sate ya. Iya, kayak abang-abang sate. Teh sate mau setengah matang apa matang beneran nih? Hei Kokom. Lo kurang ajar banget lo sama laki sendiri. Gini-gini gue suami lo, Kom. Bukan ditolongin lo, harusnya berbakti tau nggak? Malah ngeledekin suami. Dengar baik-baik. Ntar kalau nih sate udah mateng, kagak gue bagi lo. Rika abang bagi. Tapi Rika jangan kabur lagi. Ini uang 50 juta. Kita harus cepat atur perkawinan kita. Di mana gedungnya? Di mana salonnya? Iya, Mas John. Tapi ini duit dari mana? Itulah. Tajir punya utang sama Udin 50 juta. Udin menagih tidak berhasil. Tapi Mas John menagih. Tajir dan Sofi langsung bayar. Mas John, Tajir sama Sopi itu anak sama menantu aye. Gak apa-apa. Anak dan menantu biar melarat. Kalau perlu biar dia mampus. Yang penting kita happy. Bi, duit yang 50 juta udah diambil sama Pak Jenderal. Sisanya tinggal 30 juta. Nah, menurut Mami, bagaimana ya kalau duit itu kita pakai buat modal usaha? Aduh, usaha apaan sih, Mi? Papi nggak ngerti. Mami juga bingung, Pi. Apa ya? Hah, bagaimana kalau kita buka peternakan bebek? Waduh, pikiran jauh amat sih. Sekarang kita beli bebek segini, 6 bulan belum tentu gede. Kalau dia hidup, kalau dia koit, rugi. Iya tapi, Pi, entu duit kalau kita pakein terus habis. Mikir dong. Gimana kalau nyolong lagi? Tapi siapa mau dicolong sih? Kalau punya duit. Pak Jenderal, dia kan punya duit 50 juta tuh. Oke tuh, Mi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ya? Saya yakin penghuni rumah ini sekarang lagi dilanda kesusahan dan kesialan. Oh, iya. Hidupnya selalu sial. Bener, Bah. Saya habis-habisan, habis dirampok. Iya. Ada 2 unit yang nyolong rumah saya. Dua tim. Yang pertama perhiasan, yang kedua nih perabotan rumah Iya, saya habis perabotan kosong. habis. Sekarang saya miskin, Bah. Heeh. Bapak sama Ibu nggak usah khawatir. Kami berdua bisa mengatasi semua masalah Ibu dan Bapak. Terima kasih, Bah. Pokoknya kehidupan Bapak bisa akan lebih bertambah kaya. Oh, terima kasih, Bah. Bah, silakan dulu, Bah. Silakan dulu. Silakan. Bah, saya mau nanya nih, bagaimana caranya nih? Begini, Pak. Pekerjaan kami berdua ini bisa melipat gandakan uang. Oh. Caranya bagaimana? Saya kurang ngerti. Kan? Iya, bagaimana tuh caranya tuh? Kasih tahu dah. Jadi, pengen lihat caranya? Iya. Iya. Lihat, Pak. Bu, kosong kan? Kosong. Iya, kosong. Kosong. Sulap bukan? Bukan. Sekarang ini uang 50.000. Iya. Iya. Ini uang 50.000 bisa saya gandakan menjadi 150.000. Sekarang Bapak sampai Ibu lihat sendiri. Silakan Bapak baca mantra sendiri. Kalau sudah yakin nanti buka. Sekarang silakan Pak, buka. Tunggu dulu, Mi. Bah, bener, Pak. Saya percaya, Pak. Saya percaya. Saya percaya. Sekarang bisa lebih gede lagi nggak, Pak? Oh, bisa. Tenang saja, tenang. Sekarang deh, bagaimana syaratnya apa? Sekarang tergantung Bapak. Punya modal berapa? Modal Bapak misalkan 30 juta, bisa beli kartu Anda. Terserah Bapak. Duit yang itu aja, Pak. Tapi kalau benar... Nggak benar, saya yakin itu jadi buktinya. Saya, begini, Pak, saya ada 30 juta. Lebih gede, lebih bagus, Pak. Bisa nggak jadi 90? Tenang saja, Pak. Bapak nggak usah khawatir. Pokoknya kami bisa dilipat gandakan. Kalau gitu begini, Abah jangan pergi. Sini aja dulu ya. Bah, pertama-tama terima kasih udah bisa bantu saya. Ini saya mau nanya nih, kalau bini bisa digandain nggak? Kalau itu mas saya nggak bisa, Pak. Nggak bisa, Pak ya. Nah, ini Bah, ini 30 juta. Kan janjinya bisa jadi 90. Nih, tolong deh, dibantu saya. Begini, Pak. Berhubung uang ini jumlahnya lebih banyak dari yang tadi, jadi berduanya juga harus lebih banyak lagi. Dari siang sampai malam. Bisa. Bapak harus khusyuk. Dan ada lagi, Pak, satu lagi. Sambil merem. Oh, merem ya? Ibu juga. Semuanya nih, berduaan nih? Ya, benar. Harus merem. Sekarang, silakan. Merem, Pi. Lu merem. Rezeki nggak ketukar, Mi. Akhirnya pulang duit kita. Ya udah deh, berdoa aja yang kusuk. Mah, jangan-jangan nih duitnya ditilep sama Pak Jenderal nih. Buktinya sampai malam gini, dia belum datang tuh buat nyetor tagihan. Pak Jenderal, bagaimana itu tagihannya? Dapat nggak? Sampai malam gini masa belum nyetor juga? Pak Udin, saya udah tagih Pak Tajir. Udah saya todong-todong, tapi ngakunya nggak punya duit. Masa saya harus bunuh dia? Udah ya, saya pamit dulu. Masih banyak tugas nih. Pah, Mama nggak percaya deh sama Pak Jenderal. Dilihat dari mukanya sih, pasti dia bohong. Jangan-jangan nih, Mah, duitnya disimpan di pacarnya kali. Nah, buktinya waktu dia mau nagih aja, inget nggak? Katanya ini mau pacaran dulu. Bisa jadi tuh, Pak. Pi, kayaknya udah boleh melek nih, Pi. Udah malam, Pi. Lu buka duluan mata lo. Udah, Mami udah melek nih. Hah? Lah, Ini gimana nih? orangnya mana? Papi sih, itu duit kita tinggal segitu, Papi duitnya. Ini kan kerja sama kita berdua. Ah, Papi sih, Papi kan tadi udah bilang. Oh, itu beneran apa kagak, sulap apa kagak? Percaya aja lagi. Udah, malu sama tetangga udah. Ah, kamu udah, Mami disalahin. Udah kagak punya duit. Ini udah malam kita belum makan, kagak ada duit, Pi, buat congor doang nih, Pi. Soal jalan, Mam. Ntar papi colong duit jenderal. Udah, Papi colong sendiri, Papi kagak mau ikut-ikutan. Ini kesalahannya Papi. Ajar tuh orang dia nipu bener-bener.